Miene Elren sent von Wennerhof, BC wajchjetrocken. Doa haben see sikj befriet un dan jinkj daut wajch von doa wiels waut. Daut wia de Cards End. Waut de Uasoak wia, daut miene Elren wieren wajchjetrocken. De Bibel haud aunjefongen enne Kjoakj nenn to nämen, daut es wuarom daut dee doa wieren wajchjetrocken. Soo, dee trocken dan no Belize, de Shipyard, doa sie ekj jebuaren, un wia 2 Joa, un ekj hab jebläwen, jo, ekj weet nich von, dan von Welt, weet ekj nich. Oba ekj sie en de Kolonie Nueva Esperanza sie ekj oppjewossen. Un ekj jleew, daut hia aul väl Menschen hia haben, dee Kolonie, San José Kolonie, es eene sea diestre Kolonie. Dee Menschen sent doa sea bees. Soo, un ekj sie doa oppjewossen. Un ekj well mie bloos bedanken, daut ekj sajen kaun, ekj sie von de Kolonie. Weet jie, de Jnod es fa jieda een. Un dan, wua un woo bees daut toojeit, de Jnod es fa jieda een. Ekj sie soo froo, daut ekj kaun doawäajen sajen, ekj sie von doa un ekj haud daut kunnen aunnämen. Un de Jnod wia doa. Wuarom passieet daut? Daut Wuat Plautdietsch. Wuarom Plautdietsch? Ekj sie oppjewossen met huachdietsche Schoolen, Sproaken, enne School, Huachdietsch un normal emma Plautdietsch. Miene Mame lieed mie emma sajen, Gott schrift aules opp. Wan du räden deist, wan du denkjen deist, wan du doonen deist, aules schrift Gott opp. Soo daut haud ekj emma kloa, Gott haud aules oppjeschräwen von mien Läwen. Oba see säd, wie motten soo väl Goodet seenen to doonen aus et jeit, om daut daut noch mol waut utträajen. Weet jie, ekj kaun noch mol proowen Räakjen to fieren, daut ekj wudd mea Dinja Goodet doonen derch dän Dach aus Schlajchtet, om daut dee Dach woat noch mol komen, daut ekj woa mea Goodet han jedonen aus Schlajchtet. Soo, un miene Jebäda wieren von kjlien aun aul aum Huachdietsch un jelieede Jebäda. Un soo wos ekj opp en de School un aulawäajen, en de Kjoakj, aules wia Huachdietsch, oba wan de Prädja räd, ekj wist de weinichste mol von waut hee räd. Oba räd hee ieescht Plautdietsch, dan kunn ekj vestonen, dan haud ekj mien Kopp fuaz aun. Un hee, wan wie sajen, waut hee nu wudd sajen. Hee räd von de Räajlen, waut doa musten sennen, om daut wie wudden seelich woaren. Daut wie dän Trakjta nich vebäajen un nich Licht aum Trakjta un aul soone Dinja aus daut, daut wieren de Räajlen, waut ons wudden, waut wie daut wudden nokomen, daut kjeem dan, daut wudden wie em Himmel aunkomen. Daut wia wichtich, dee Sach to doonen. Dan hab ekj wajch vom Schlop. Oba prädicht dee dan nich wieda, dan wort daut wada soo auljemeen un dan wort doa soo väl Ful un Hunga, daut ekj aul bäta, daut ekj wull trigj no Hus to Meddach. Oba weet jie, dit es waut doa passieren deed. Aun daut Joa 2009, dän 14. Dezamba, Klock 2 Nomeddach, bekjieed ekj miene Fru sikj. Doa wia eemol een Joa ea bie ons aum Hoff. Dee räd Plautdietsch, daut wia een Prädja. Dee kjeem von eene aundre Kjoakj. Un ekj wia bloos jewant von de Jemeent. Wiels nich foljen waut en de Jemeent sull passieren fa jemaunt. Un dis Maun, dee haud Froagen aun mie, waut mie sea dan träcken aun dän. Dee fruach: "Woo, Peter, woo deist du bäden?" Dan docht ekj soo: "Mensch, waut kjemmat die hia waut?" Oba ekj proow gaunz frintlich to am to sennen, dan säd ekj to am: "Daut es auljemeen." Dan fruach hee mie: "Na, waut es auljemeen?" Hee wist, hee es krakjt von dän Hinjagrunt oppjewossen. Frieha, daut es dee auljemeene utwendje Jebäda, ooda jelieede Jebäda must bäden. Na jo. Kjanst du daut Jebäd Onse Voda? Jo. Soo sent noch mea Jebäda? Jo. Okay, goot. Soo spazieed wie doa no Plautdietsch, wie wieren noch kjeenmol een Mensch soo besäten komen. Wie wieren gaunz ruhich. Hee säd: "Ekj well die bloos Dinja froagen, bruckst mie nuscht wieda Dinja beauntwuaden, wan ekj die too väl froag, irjentwaut, brukst mie nich beauntwuaden, beauntwuad bloos nu waut du weetst. Okay? Dan fruach hee opp eemol: Jleefst du aun Gott? Jo. Oh jo. Jleefst du, daut Gott de Welt jemoakt haft? Jo. Jo. Soo kjemt et dan wieda. Dan fruach hee mie: Hast du mol äwa jedocht, daut du kaust soo bäden to dän himlischen Voda, soo aus du hia nu räden deist? Nä. Daut wia ekj von kjlien aun jewant, jelieet, du deist bloos daut bäden, waut Mame un Pape die jelieet haben, un daut onse Voda, daut wia aul aun Huachdietsch. Un ekj wist werkjlich nich. Dan fruach hee mie: Kaun ekj die froagen, weetst du, waut daut jeschräwen woat? Un daut onse Voda. Un dan wist ekj nich. Woo kaun ekj, waut kaun ekj? Ekj wist werkjlich nich, waut doa dan wia. Ekj haud et jelieet, kunn et gaunz utwendich. Un daut kunn ekj nich beauntwuaden. Okay, hee sajcht daut soo, soo, waut sajcht hee? Wan du woascht bäden, opp Plautdietsch, du kaust soo bäden, soo aus du hia vondoag rätst, daut bie mie soo sea jinkj aun, daut de Maun mie wudd dan proowen, soo jewaultich to vedreien. Ekj weet nich, woo wiet mie daut deed. Daut dee wull mie doa bloos werkjlich äwawennen, dee wull mie werkjlich komen daut Läwen gaunz vebräakjen. Ekj weet, wan een Kjint oppjewossen es un nenjedroagen es, daut kaun nich een Mensch doabräakjen. Daut mott de Heilje Jeist mott nenkomen. Weet jie waut? Ekj muak opp eemol een Dach op. Un hee säd, wan hee mie ieescht met Dinja haud, es dit aufjefroacht, aus ekj reed wia, om met miene Dinja beauntwuaden. Opp eemol säd hee, es dit, kaun ekj die noch eene Froag froagen? Jo, jo, kaun. Dan säd hee, diene Fru, dee well wajch foaren. Du jeist dien Pieet holen, un spaunst daut aun, un halpst diene Fru met Kjinja toop aum Woagen opp, dan foat dee wajch, dan du aun de Gauss, du well daut, du fangt daut Pieet sikj aun to grulen, un dee haben een deepa Growen doa aun de Gauss, un daut well dän Woagen doa nu aunstaupen, un daut woat aul äwa Kopp dreien. Waut wurscht du doonen, sajcht hee. Du best hia hybridieren, daut aun de Gauss well daut passieren. Sajcht hee, waut wurscht du doonen? Na, ekj säd, ekj wudd veleicht ran, wiels hee sajcht, hee, wan hee dan aul woat aunjestaupt, dan mott hee waut stoa sennen. Hast du kjeene aundre Rot doafäa? Wurscht bäden, fruach hee. Ekj wudd kjennen. Waut wurscht bäden, fruach hee dan. Weet jie, dee fruach mie mol rein gaunz bat aun Enj. Na, ekj durf bloos emma beauntwuaden, wan ekj well, wan ekj nich well, dan durf ekj nich beauntwuaden. Dee leet mie mol gaunz frie. Dan sajcht hee, wurscht du onse Voda bäden? Ah, jo, daut kaun. Wudd daut doa aunpaussen, fruach hee. Denkj mol äwa no, waut es onse Voda en dän Himmel? Wudd daut doa aunpaussen fa daut eejentlich sien to beschitzen? Sajcht hee, du kaust bäden fa daut Pieet. Un es doa waut jeschräwen fa daut Pieet, doa en onse Voda bäden? Ekj weet nich, woo dan dee daut denkjt, dee mott mie doa bloos utfroagen. Un dee meent daut soo. Dan sajcht hee, du kaust eefach bäden to dän himlischen Voda un sajen, Voda, du hast daut Pieet jemoakt un du kjanst daut un du hast de Macht äwa daut Pieet, eefach krakjt opp disen Moment dän Vestaunt ruhich to moaken. Daut hast du en diene Macht. Hast du mol soont jedocht? Soont haud ekj noch kjeenmol jedocht. Dan ekj wudd bäden to dän himlischen Voda, to mien Pieet, fa een Pieet. Woo wudd een Mensch mol bäden to dän himlischen Voda? Daut paust je niemols em Himmel nenn. Un woo eena wudd soone Sachen, dan fang ekj aun to äwalajen. Dee Mensch, dän dreid aul ziemlich derch. Daut wia aul nich sea goot. Oba, weetst du waut? Dee leet mie doch nu fa gaunz ruhich wajch. Yes, dee put daut aun. Dee put daut aun, un daut kjeem mie derch de Wäakj, derch de Wäakj. Weetst du waut? Eemol räd de Heilje Jeist, wiels ekj socht soo sea ne Auntwuat fa dit. Ekj wull mie soo sea, ne? Dan säd de Heilje Jeist, mau dee gaunz no de Stemm säd hee bie mie, Peeta, diene Mame säd, Gott schrift emma aules opp. Dan fang ekj aun äwa notodenkjen, wuarom well de Jeist mie dit sajen? Wuarom sajcht hee mie dit? Na, wan ekj aun äwalajen. Wan ekj jefläkt haud aus kjliene Kjinja, Grata no Grata, daut wia emma Plautdietsch. Ekj haud kjeenmol opp Huachdietsch jefläkt, waut ekj weet, un dan nich opp Enjlisch un Spaunisch, aules kunn ekj nich, soo daut wia hia bloos Plautdietsch. Met daut neem ekj daut opp eemol aun. Wan Gott de Fläkwieed Plautdietsch oppschriewen woat, wan hee daut vestonen kaun, wan hee daut aunnämen woat, miene Mame säd, woat aules oppschriewen woat, dan jeit mie daut eemol uk, dan woat hee uk Plautdietsch een Jebäd hieren von mie. Dan woat hee daut uk vestonen kjennen, daut ekj bäden kaun fa een Pieet, fa een Pieet, wiels miene Fru un Kjinja sent opp dän Pieet en Baulen, opp dän Baukenbogen. Weet jie, doa es mien Plautdietschet Räden wichtich jeworden en Leeda un Bootschoften. Doa kunn de Heilje Jeist een Aunfank kjrieen bie ons, daut wie ons von doa aun, jo, bekjieed wie ons. Weet jie, de plautdietsche Stemm es hia soo en Bolivia, ekj saj, 100% needich. Ekj saj nuscht jäajen Huachdietsche. Oba wan wie en plautdietschet Launt wonen doonen, räden doonen, wua daut de Natua soo staut es, dan es daut wichtich, daut wie de Bootschoft un Jesank un de Dinja, daut wie dee Plautdietsch han, daut de Jeist waut aun daut Hoat naun kaun. Un ekj sie väl emma jerat worden, derch dit, daut de Maun sikj Tiet neem, om to froagen, woo deist du bäden? Ekj weet nich, woo die daut jeit un woo daut es, oba ekj weet bloos, daut ekj miene Mame mol deed froagen: Mame, en waut fa eene Sproak läs jie june Bibel? Mame, ekj säd, ekj weet, jie sent Enjelsch oppjewossen, jie han aule enjelsche Schoolen derch, un june Sproak es Numma 1 Enjelsch. Jie han eene enjelsche Bibel emma. Dan sajcht see, see läst emma de enjelsche Bibel. Mame, kaun ekj junt froagen, vesto jie june enjelsche Bibel soo aus ekj miene plautdietsche vondoag doo? Kjikjt see mie bloos aun. Mame, ekj kaun die froagen, vesto jie june enjelsche Bibel soo aus ekj miene plautdietsche vondoag doo? Ekj weet, sajcht see, Peter, jo. Mame, ekj saj, wuarom sent jie dan doajäajen? Ekj saj, ekj weet daut Schreft, du kaust daut weeten, daut du daut bie mie Läwen kaust han. Ekj saj, daut sajcht de enjelsche Bibel uk. Ekj saj, wie han een Prädja, waut de Enjelsch kaun, un waut de Plautdietsch kaun, waut de Huachdietsch kaun. Un ekj saj, wie han foaken von dree Sproaken, ha wie ons unjahoolen von de Bibel. Un ekj saj, Mame, un daut Schreft doabie. Du kaust daut weeten, daut du daut bie mie Läwen kaust han. Peter, ekj weet, wua ekj sto, sajcht see. Ekj hab fief Breeda, twee Sestren, miene Mame, dee wont en de Kolonie. Mie deit daut väl bäta aus waut ekj hia normal, daut doa Tafel. Daut doa nich een groote Endanis jäwen. Oba ekj läs dän Dach, de Stemm, waut von jieda von miene Breeda Dach noch aunkomen. Un miene Mame. Ea waut to loten. Un dee wonen en de beese Kolonie. Oba ekj sie froo, daut ekj sajen kaun, ekj sie von doa, doa es een Wajch, wua de Welt es. Oba daut es eene Rutfodrunk, eene Aunstrenjunk fa ons, doa to sennen, met uttofinjen, woo brukt dise Persoon daut, woo brukt dee Persoon daut. Wie sent meist dicht bie äwareen Persoon, wua dee brucken dit, om de Aunleidunk auntobrinjen. Un ekj well junt bloos sajen, Dankscheen fa dise Tiet hia. Ekj hab väl Moot jefeelt, wada fresche Dinja jeseenen, jelieet. Oba daut Plautdietsche Sproak aum Radio, wua emma, es wichtich, wiels doa sent väl Seelen, waut nich weeten, woo daut schaufen deit. Soo, ekj well sajen, bät uk fa de Radiorädna. Daut es een bät Wajch, enne Städ fa to bäden, un Un ekj jleew, wie sellen daut väl foakna rut sajen. Ekj hab daut meamol opp Radio jesajcht. Un bät uk fa ons aus Radiomenschen, daut wie een Wajch kjennen aunwiesen fa dän Näakjsten. Daut wie doa opp dee Städ han kjennen, doa wua de Noot es. Wie aus bekjeade Menschen horchen veleicht weinich Radio, oba bät. Wie woaren nich vejäten, Menschen Moot to moaken, bät fa de Radiorädna. Ekj sie nich een Huachjelieeda, ekj kaun nich Spaunisch wiet, ekj kaun läsen nich sea goot, oba ekj sie froo fa daut to sennen, wua ekj kaun sennen aum Radio, un ekj weet, woo Menschen denkjen enne Kolonie. Woo jie denkjen un woo jie mie hieren, daut weet ekj nich. Oba ekj weet, waut ekj, fa wäm ekj räd un waut miene Meenunk doahinja es. Un doa fält de rajchte Aunleidunk fa, un met to sennen un op sennen, wan wie räden, daut wie reed sent om to horchen. Dankscheen.